Cette nuit, c'est dans un réveil nocturne que je réalise qu'il pleut fort. Et c'est comme une redécouverte. J'en profite pour ouvrir ma fenêtre, histoire d'entendre l'averse, l'ennui éclater en silence sur le trottoir et les carreaux. Et je me ressouviens de la pluie. Les gouttes s'orchestrent et me jouent une sérénade, une envolée, un concerto. J'aime la fraîcheur de la pluie qui accompagne sa mélodie. Encore plus en forêt ou sur l'herbe, quand elle en profite pour rehausser les parfums terreux des champs ou des prairies, ou celui mousseux des arbres. Je me glisse à nouveau sous ma couette et me voilà conquise. Je savoure cette pluie comme le meilleur des desserts. Je touche du doigt le bonheur. Rien ne se passe et j'adore ça. Tout le monde dort, le grain tombe, je m'emmitoufle dans ce présent de rien, je me rendors. Dans la journée, la pluie me donne des envies de refuge dans des expos ou de toiles. Quand il se met à flotter, je cherche à m'abriter avec ma solitude et d'autres, là où je peux. Dans tous les cas, la pluie me donne des envies de partage, de mêler mon existence à celle des autres, dans une salle obscure ou au musée. Quand je choisis un film les jours de pluie, j'ai des envies de polar ou de comédie romantique. Je prends plaisir à mener l'enquête avec le héros qui fume clope sur clope, lui, et à boire comme lui un café ou un chocolat chaud. Je peux pas éviter celui trop sucré du distributeur. Si je choisis la comédie romantique, j'aime faire grelotter mon corps et ma poésie dans les bras d'un amoureux ou dans la compagnie d'un copain. À ce moment-là, je me réconforte de petites poignées de M&M's à 4,50 € le paquet. Ça fait cher la cacahuète, mais c'est à chaque fois un plaisir simple et inouï. Je trouve du réconfort au milieu de toutes ces solitudes qui se tiennent la main. D'autres fois, je recherche à m'enfoncer dans mon immobilité. J'envisage de grignoter des mots avec des pâtisseries d'antan, façon grand-mère, couverture sur les genoux et infusion à la fleur d'oranger dans la main. Un jour de pluie, un peu d'ennui et des cahuets. Des choses intéressantes qui n'intéressent jamais vraiment me font marcher vers l'idée d'un livre. Avec un peu de chance, je suis au coin du feu. D'autres fois, l'averse me surprend. Je commence toujours par courir entre les gouttes, comme si je pouvais les éviter. J'agrippe mon manteau au-dessus de ma tête, j'utilise mon sac pour éviter d'en prendre plein la figure. Et puis, je finis par lever le nez au ciel. Et je m'offre. Je sens l'eau sur mon visage, sur ma nuque, qui finit par ruisseler dans mon dos. Je ris. Je ralentis même. Je suis à contresens. Dans ce monde qui tourne pas toujours rond, chacun a l'air d'être à sa place. Et moi, je me sens toujours de l'autre côté du trottoir, du miroir ou de la rue. J'ai toujours un truc à traverser pour me sentir au bon endroit. Je suis comme les vieux, assis sur les bancs qui observent, ou comme les enfants, absorbés par une goutte d'eau ou un grain de sable, concentrés sur tout, sauf sur ce qu'on leur dit. J'aime marcher quand il faut courir, avoir le pas pressé quand il faut ralentir, regarder en l'air, me prendre les pieds dans le tapis, faire des galipettes à l'envers et trouver ça unique. Je me sens absente souvent et infiniment là, toujours. Coincée dans un livre de poésie, je voudrais photographier les instants un peu jolis, tout le temps, pour garder les empreintes de mes moments doux. Et pas que d'ailleurs. Les autres aussi, plus rugueux, je veux m'en souvenir. Je veux demander au monde de regarder un peu plus autour de lui et de voir ce qui s'y passe. Je veux crier que c'est fou cette lumière, cet arbre-là qui pousse, ce scarabée qui galope ou ce petit cœur dans mon café. Je veux bénir les arcs-en-ciel, capturer les bons jours de mes amis, être hypnotisée par les vagues, me dissoudre dans des regards et me perdre dans des conversations. Je veux garder une cicatrice de tout ce que je touche, avoir une trace indélébile de tout ce qui me percute, pour fabriquer du fort, du grand et du beau. Je voudrais que chaque première fois devienne une tâche tenace. Médiocre ou pas, je voudrais que chaque première fois persiste et s'accroche. La première fois qu'on dit son premier mot, les premiers pas, le premier câlin de maman, la première fois qu'on tombe amoureux, le premier baiser, le premier copain, la première fois qu'on chante, la première fois qu'on lit, ça fait quoi? La première fierté, la première fois qu'on découvre autre chose que le goût du lait, la première fois qu'on s'énerve, ça donne quoi? Et les autres, ils vous regardent comment quand c'est votre première fois? La première fois qu'on marche dans la neige, la première clope, elle était bonne? La première cuite, elle était comment? La première fois qu'on passe la première, le premier créneau, le premier salaire, qu'est-ce qu'on en a fait? Le premier 20 sur 20, la première fièvre, le premier livre, le premier doudou. Et pourquoi lui d'abord? Les premières conneries, avec qui? Le premier cauchemar, c'était quoi? Et le premier rêve aussi. Le premier dessin, la première photo, les premières larmes, c'était pourquoi? C'était pour qui?
La première fois qu'on s'affirme, la première fois qu'on répond à ses parents, les premières claques, les premières réconciliations, les premiers vertiges, les premiers sauts dans le vide. Je voudrais collectionner toutes les premières fois. Et là, je me dis qu'en devenant la petite collectionneuse des premières fois, je suis comme une vieille dame qui regarde derrière elle avec nostalgie et qui aime tant se remémorer les toutes petites choses. Ce confinement, c'est une première fois. Et c'est la première fois qu'il pleut depuis 45 jours. Je capture cette pluie minuscule et je la vis en majuscule. Je suis un Polaroid. Depuis le 17 mars, nous sommes juste en dessous d'une pluie sans parapluie et on a les 2 pieds joints dans une grosse flaque. C'est parfois très désagréable de sentir la pluie s'infiltrer dans ma basket droite, de sentir sa chaussette devenir une éponge. Mais c'est parce qu'on aura les godasses bousillées, les pieds dans la gadoue, qu'on se réjouira d'enlever nos bottes et d'enfiler des nouvelles pompes. Avec un peu de chance, ce seront des sandales. Les jours de pluie, ils ont un charme fou, une gueule du chien, et c'est comme ça que le moche devient sublime. Alors je saute dans les flaques à pieds joints, même quand il pleure sur mon cœur comme sur la ville. Dans ce cœur qui s'écœure, d'autant que depuis hier, Noah est arrivé avec la pluie. Céline a soufflé une bougie, alors vive Noah, vive Céline et vive la pluie.